жалпы ермандар дағы-дағы айтыпкетеді. Бүгінгі бірізді финалистерге. Сіздерге қолдауыңыздар керек. Ошындықтан үзгі балмандарды қолдан баштан отырады. Анна Гейн дайындалсын 55 салмақтағы жалпы бізден 55 салмақтағыларды сыйло азеріне дайындалсын. Қызыл трикотшы қалма. Көрпілгін әйл аралық мәрдештерін тегісті, Қырғыз республикасының спорт жөмері Қадыр Ақтастар, машықтырышысы, Қырғыз республикасының еңбек сіңірген машықтырышысы Жақыпов Өбіралары. Көрпілгін өтшен болға, Қырғыз республикасының спорт жөмері Көптігін үйлералық кемдештердің жегікші, дүйіне чемпиону Ақжол Махмудовтың анасы Сыймыр Махмудов. Машықтырышысы, Қырғыз республикасының еңбек сіңірген машықтырышысы, бірінші тренері Сатыбалдиев Жегішағай, жеке машықтырышысы, Қырғыз республикасының еңбек сіңірген машықтырышы, Майбек. Чуть-чуть. Нормально.
Махмуд